Allez, un petit peu plus vite. À l'escargot, dit le merlan. Un marsouin piétine ma queue. Il proteste qu'on est trop lent. Voyez les tortues, les homards vivement, comme tous avancent. Ils attendent sur le plongeoir. Voulez-vous entrer dans la danse? Voulez-vous? Ne voulez-vous pas? Voulez-vous entrer dans la danse? Imaginez-vous seulement le plaisir que cela sera, dans la mer, avec les homards, lorsque tous on nous poussera. Mais l'escargot dit « c'est trop loin », avec un air de défiance. Et mille merci au merlan, mais quant à entrer dans la danse, il ne voulait, ne pouvait pas, ne voulait entrer dans la danse. La belle affaire si c'est loin, disait son écailleux ami. La côte, de l'autre côté, on peut s'y baigner, c'est permis. Plus on s'éloigne d'Angleterre, et plus on approche de France. N'ayez pas peur, cher escargot, mais entrez plutôt dans la danse. Voulez-vous? Ne voulez-vous pas? Voulez-vous entrer dans la danse? Tu me parles de ton enfant, c'est ta tête et sur mes genoux. Dans la chambre? Au premier? Qui pour nous seraient les jardins d'Armide? Eiffel Tower. As-tu sixpence pour le gaz? Il fait humide et froid. La flamme jaune et bleue, à nouveau, danse devant nous. Raconte-moi ton univers. Raconte-moi ta solitude. Ne sortons pas. Restons devant les cuivres de la cheminée. Ton père te ressemble, il est sombre à la fin de la journée. Les souliers te font toujours mal. La gouvernante a la voix rude. Il y a une maison d'ombre et d'ordre, avec l'argenterie. Des cristaux, les glaces qui rêvent d'une robe bruissante. Tu n'as pas le droit de courir le parc sur le sable descente. Et la pelouse est toujours rase, au-dessous d'un ciel toujours gris. Tout ce long temps de notre enfance qu'on gaspille. Chaque mot que tu dis en moi s'enfonce à la façon d'un clou. Chaque mot que tu dis de ton passé me rend triste et jaloux. Femme, ô femme, que ne t'ai-je connue alors, petite fille? Tes amants n'en soufflent pas mot. Qu'ai-je à faire de tes amants? Mais descendons au restaurant. Les salles sont déjà désertes. Nous ne serons que tous les deux, assis, parmi les plantes vertes. Le patron viendra nous parler avec son accent allemand. Le vieux Stoulik a l'air d'un phoque, et te dira, tendant la carte, The Queen of Hearts, she made some tarts, all on a summer's day. The Knave of Hearts, he stole the tarts, and took them clean away. Dame de cœur, je le sais bien, un jour il faudra que tu partes. Mal, chambre d'hôtel, un siphon, fond. Dans les couloirs silencieux, les chemins gris bordés de rouge, et l'on met les souliers dehors afin de mieux voir au plafond le couple des ombres qui bougent. Elle n'aimait que ce qui passe. Et j'étais la couleur du temps. Et tout même, l'île Saint-Louis n'était pour elle qu'un voyage. Elle parlait d'ailleurs, toujours d'ailleurs. Je rêvais, l'écoutant comme à la mer un coquillage. Une femme, c'est un portrait dont l'univers est le lointain. À Paris, nous changions de quartier comme on change de chemise. De la femme vient la lumière et, le soir, comme le matin, autour d'elle tout s'organise. Une femme, c'est une porte qui s'ouvre sur l'inconnu. Une femme, cela vous envahit comme chante une source. Une femme, toujours, c'est comme le triomphe des pieds nus, l'éclair qu'on rejoint à la course. Ah, l'ignorant que je faisais, où donc avais-je avant les yeux? On quitte tout pour une femme et tout prend une autre envergure. Tout s'harmonise avec sa voix. La femme, c'est le merveilleux. Tout à ses pas se transfigure.
Ai-je m'amusé tout d'abord? Crépusculaires Ophélie, aventuriers au teint brûlé comme des châteaux en Espagne, gens en disponibilité, charlatans de Gallipoli, de ce monde qui l'accompagne. Qui est l'actrice aux yeux d'iris lourde et blonde, comme un bouquet? Il y a, dans la perspective, un balai d'ombre qu'on devine, jaloux des pages florentins, pâles, qui s'exercent au bilboquet. L'arlequin du pont de Brooklyn est cette dame d'Organdi comme une figure de proue qui tuera son mari, le joueur de polo, dans une gare. De grands diables décolorés, chiliens, bleus, écossais, roux, couverts de cendres de cigares. La négresse irlandaise a soudain pour moi des airs de Manet. Sans doute est-elle, comme moi, lasse d'écouter leur fadaise. Elle ne se sert que des mots qu'on connaît. You miss me, honey? Un de ces jours. Some of these days. Cette vie, insensiblement, chante pour nous les yeux fermés. Parler, parler, boire et danser, tant que la nuit, le jour l'épouse. Il y a toujours quelqu'un là, pour qui le temps file en fumée, sur le rythme et l'accent d'un blues. Essayons de retrouver le grand air. Mets tes doigts dans les miens. Gilles, Pierrot, la coterie. Oublions un peu leur visage. Par-delà les vagues frondaisons de Watteau, veux-tu bien nous perdre au cœur du paysage? Les martins pêcheurs au ciel jaune et rose cousent le printemps au-dessus des toits, où leur vol léger en passant se pose au créneau neige que les vents nettoient. La tour des harengs de l'hiver se lave, maisons à l'envers, leur front mauve et pris dans les lourdes eaux d'un rêve batave que les bateaux gris lentement charrient. Les bateliers blonds, au bleu de leurs pipes, ont les yeux noyés par l'Indonésie, tandis que les marchandes de tulipes, pour les étrangers déjà, s'égosillent. Ce calme, c'est le calme du commerce. Ce silence est fait de soie et d'étain. Les grands bassins de mât en mât y bercent le soir safran qui sur les quais déteint. Le jour déclinant, les digues cyclables dans un ruesse d'ailes sombre aux rouges falots portent de la ville au loin par les sables le pédalement de 1000 vélos. Mais dans l'échoppe est assise une dame, comme un bijou qui dort en son écrin. Car c'est ici le ghetto d'Amsterdam, où des bras blancs entourent les marins. On dit amour pour nommer cette chose qui peut durer juste le temps qu'il faut. Petit palais de la métempsychose pour avoir l'œil rond, comme l'ont là-haut les martins pêcheurs, au ciel jaune et rose. Quand je me retourne en arrière, il me semble que ces jours sont casinos blancs, cieux aveuglants dans le soleil intérissable, dunes de Dieppe ou Biarritz, blessures de sel et de sable, un seul et torride juillet, poudré d'or et taché de son. Je vois un jardin dévasté par la lumière et la paresse. Je ne suis pas autrement sûr que sa rocaille ait existé. Il se peut que ce n'ait été qu'une illusion de l'été, une simple soif d'autre chose, une rose de sécheresse. Pourquoi, dans un couple d'amants, un tel amas de solitude? C'est une brume qui se lève et sépare le monde en deux. C'est comme un besoin de s'enfuir un peu moins des autres que d'eux. Le plein midi, d'aimer mortellement, porte sa lassitude. Le plein midi, d'aimer mon cher, des mots comme ceux-là font rire. Suis dans les champs coupés de murs, le lézard et le scarabée, et surtout, ne t'en reviens pas vers elle avant vêpres tombées, il y a des fleurs
qui le soir seulement daigne s'entr'ouvrir. Je vois ce temps qui fait long feu, comme un pauvre enfant qui mendie. Je vois des villes de poussière, avec leurs arbres, sans couleur. Je confonds le sud et le nord dans le vent et dans la chaleur. Je confonds la haine et l'amour, la Provence et la Normandie. J'écoute le silence du temps dans les villégiatures. Un chien fuit, sans demander son reste, et boite dans le sentier. J'entends le bruit d'une voiture au loin dans un autre quartier, puis tout reprend, cette tremblante immobilité des peintures. J'attends la nuit, comme une bénédiction de Dieu. Et, dans la paume de mes mains, je sens brûler ce qui me touche. Pour que le tableau soit complet, il y manque encore les mouches, et le dégoût, et la fatigue, et les pavillons de banlieue.